Республика ертӳҫин тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев пуҫарнипе Чӑваш Енре Аслӑ экономика канашӗ йӗркеленессипе тимлеҫҫӗ. Ӑна Патшалӑх Думин финанс ыйтӑвӗпе ӗҫлекен комитечӗн пуҫлӑхӗ Анатолий Аксаков йӗркелесе пырӗ. Унта влаҫра, наукӑпа бизнесра тата ытти тытӑмра тӑрӑшакансем кӗмелле. Ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем тума май паракан инноваци проекчӗсем пуҫармалла. Ҫакӑ тӗп тӗллев пулмаллине каларӗҫ пухӑннисем. Ку усламҫӑсене те килӗшмелле. Ҫак таранччен кӳршӗллӗ регионсем пирӗн тӑрӑхран тухнӑ предпринимательсене илӗртсе хӑйсен тӑрӑхне илсе кайнӑ тӗслӗх час-час пулнӑ. Аслӑ экономика канашӗ вара вӗсен ыйтӑвӗсемпе тимлесе хӑйсен ӗҫне пуҫаракансене пӗрлештерсе тӑрӗ. Вӗсемшӗн сӗнӳ-канаш ыйтмалли, хӑйсен шухӑшне влаҫ патне ҫитермелли лаптӑк пулӗ ку. Пухӑннисем каланӑ тӑрӑх, усламҫӑсенчен сӗнӳсем килме пуҫланӑ та.